Fy enw yw Efa Lois Williams, Ysgol Gymraeg Aberystwyth. Enillais y gystadlu ysgrifennu barddoniaeth i ddynyddoedd 5 a 6. Y testun oedd y gêm. Penderfynais ysgrifennu cerdd am y gêm bylroedd rhwng milwyr Prydain a milwyr yr Almaen a'r fifrydolig yn ystod y rhyfel byd cyntaf oherwydd dwi'n hoff o bylroedd ac yn eithaf hoff o hanes hefyd. Dyma farn o'r gerdd. Dwy fanner wen yn chwifio yn y gwynt. Pennau'n pipio allan o'r ffosif yn llawn ofn. Dynion yn dringo dros y top. Dwy garfan yn cerfed i ganol tu'r neb. Pili palod yn ei boliau, calonau'n hiro fel taranau. Dwy wlad, un gêm.